rau ua ntej tshaj plaws yom, ua ntej tshaj plaws ces los rau lub ntawm no. Lub ntawm no yog lub nws ua tau tus neeg. Thaum ua tau tus neeg lawm ces mas muab lub no xa mus rau ntawm lub Marvel Designer no. Lub Marvel Designer no yog lub uas coj los ua khaub ncaws yom, los tias muab khaub ncaws rau tus neeg los hnav yom. Lub no yog lub uas txiav, lub uas thaum ua tau tus neeg yom, rau tau cev khaub ncaws tas, ces muab tus neeg cev khaub ncaws xa mus rau lub no yom. Ces lub no lub uas ntej li yuav ua nas kiag mus rau lub no lub uas siv yam li tias yus siv mus kev tej yom, rau roob rau ntoo rau vaj rau tsev tej siv. Ces lub no yog lub uas ua vaj ua tsev yom, ua laj kab los ua tsev los ua tej kawm tej khib los tej ntawd yom. Ho lub no yog lub uas ua, lub no lub txiav yom, thaum uas, lub no mas thaum uas twb ua tau cov no tag los yom, ces koj yuav muab coj los txiav rau lub no, koj ua ib daim nas kom tias nws nab xum npe yom. Ho lub Photoshop no yog uas lub siv rau yam li thaum yus los keb qhais, thaum yus los keb qhais cov uas roob hav tej los yus ua kev tej keb qhais kev tej yom, siv lub no. Ces ua ntej tshaj plaws ces nkag lub no ntej yom, koj lub no. Khij khuam yog ob pawm na. Tab sis lub program no nws hnyav ces nws qoob tsawv, yuav laib tos ib nyuag pliag. Pab tau los na, kuv pab tau los no kuv kev tau lawm. Tab sis kuv lub no pheej delete nws xiam yom, ces yuav laib siv no. Nej ob teg rau, pheej delete tau. No ib yam li, nws pum delete tau. Ces nws laib no yom. Ces cov saum no yom, cov saum no tib yam yom, yus tig yog yus siv yom, nej tus xi, tus xi ces nws tig no yom, tus xi ces nws tig, tus ib yom, tus ib ces nws nqa yom, tus ib ces nws nqa. Ces tus Q, tus Q ces nws rov los nws tag hauv no yom, Q. Ces yog tias nws tig nws ncaj yom, pum F, nws tig los ncaj, pum D, nws tig los tom yom. Pum D ces nws tig los tom. Pum D ces nws tig los tom, pum S, pum S, pum O, nws tig mus los los no. Thaum tau no, thaum tau no ces yuav ua kom nws nrhav tes nrhav taw yom. Thaum nws nrhav tes nrhav taw nws thiaj pais thaum mus muab tsho, muab ris muab tsho nrhav nws thiaj yooj yim yom. Ces rau tau ntawm no xaj no yom, box no, yog tus Hmoob tus no yom. Ces khij rau qhov no, ces nws ces puas kav tib nws siv no ces thaum mus ua muab khaub ncaws rau hnav nws thiaj muab tau yooj yim yom. Yog tias yus tus poj niam ces yuav no yom. Ho yog tias yuav tus txiv neeb, yuav tus txiv neeb no ces los rau qhov no, full body no, ces view qab, ces tus txiv neeb no yom, ces khij rau tus txiv neeb ces yuav laib tus txiv neeb rab tes nrab taw yam no lawm yom. Tab sis ntawm no siv tus poj niam xwb yom. Siv tus poj niam, thaum siv tus poj niam tau no lawm ces mus rau file, mus rau file yom, los rau export, export qhov no ces los rau avatar, qhov no ces yog save, nkag rau tom icon no yom, select contact, select contact no ces yog siv thaum ib yam li muab tau khaub ncaws rau nws hnav tas yus yuav siv ces save ces khaub ncaws siv yom. Ho qhov no ib yam nkaus, send selected to icon yom. Qhov no yog tick qhov no ces xa kiag tus no mus rau tom lub icon xwb yom. Qhov OBJ, OBJ qhov no ces yus los save rau qhov selected with current pose yom. Thaum yus los save, yus los save qhov no nws thiaj li laib nab taj puas pib no yom. Ho yog tias tsis save qhov no, koj save hauv toj no, save hauv qab no ces nws laib nab taj ib yam li zoo qhov tas thaum peb hauv pawj los nws ob sab tes no nws yuav nyob rau hauv no nws tsis zoo no yom. Qhov no qhov uas code selector qhov no FBX yom. FBX qhov no save mus rau nram tom lub subject scene yom. Tab sis mas ntawm no ces peb los save, ntawm no los save rau, los lwaj OBJ yom, OBJ ces lwaj rau selector with current pose yom. Tick qhov no. Thaum no ces qhov no nws tick nyob rau keem Y yom, keem Y sawv ntsuag yom, keem Z yog tick keem Z ces nws yuav pw, thaum save los nws yuav pw yom. Ces thaum no ces kom tib li no xwb ces los mus rau, ces los mus OK yom. OK, lwaj xwb yom, nws nyob nab desktop, yog tias tsis xaab folder ces koj cia li sau no xwb yom. Ho yog yuav xaab folder ces kis khuam, xaab folder ces sau tias CC CC poj niam, CC poj niam, ces kis nkag qhov no, sau tau no ces cia save yom. Coj qhov no khiav kom ua ntau thaum no ces laib. Thaum uas tau li, thaum tau no ces muab lub no nkaus mus, muab no nkaus mus. Ces qhov tau peb xaab los yog qhov no yom, tau lub folder no yom. Peb xaab los tau lub folder yog qhov no.